UMboneni uboshwe namhlanje ekuseni ekanye nongumqondisi wezobuchwepheshe wenkampani esebenzisana neBusasa iSondolo, uTrevor Mathenjwa. Bavele enkantolo khona namhlanje badedelwa ngebheyili yey'nkulungwane eziyi-10 zamarandi umuntu emunye. Ngokusho kophiko oluphenya amacala omphakathi, uMyeni waqinisa ezokuphepha emzini wakhe ose-Richards Bay phakathi konyaka u-2013 no-2014, nokuwumsebenzi wadla imali eyizinkulungwane ezingama-200 zamarandi. Bazobuyela enkantolo mhla ziyi-17 kuLwezi ka-2023. Ms. Dudu Myeni, as well as Trevor Mathenjwa, former Sondolo IT director, which is a subsidiary of Bosasa, have been arrested and have been released on 10,000 rand bail each. They appeared briefly at the Richards Bay Magistrates Court today on charges of corruption and fraud. Kusenjalo, inkantolo ephakeme yasePalm Ridge ihlehlisele umhla ka-27 kuLwezi ukugwetshwa kosolwa ngoxhaxha lwamacala okudlwengula Ekurhuleni, uNkosinathi Phakathi. Ijaji uLesego Mahurumakwe layalela ukuthi uPhakathi ahambe eyohlolwa ingqondo ngaphambi kokuthi icala liqale. UPhakathi ulahlwe amacala angu-90 okudlwengula, ukuthumba nokweba phakathi konyaka u-2012 no-2021. Waboshwa ngoNdasa ka-2021, wadutshulwa khathi ezama ukubalekela amaphoyisa ethwathwa.